Elo synki. Ja sobie właśnie siedzę przed taką bardzo ładną stacją takiej nowej, szybkiej kolei w Gdańsku, jak widać na załączonym filmie, Strzyży. To jest tutaj niedawno wybudowane. 1 września będzie otwarte. Taka fajna, nowoczesna, szybka kolej, którą będzie można gdzieś tam daleko dojechać. Czekam tutaj przed ośrodkiem na Agę i tutaj są nasze super pojazdy gwiezdne. I co? I jadymy. Chciałem wam na tym przykładzie pokazać Polskę w ruinie. Tutaj jest Gdańsk w ruinie, który od dłuższego czasu jest okupowany zachodnim kapitałem i bardzo jest źle z tego powodu. Prawda, Aga, że jest okupacja zachodnim kapitałem? Dramatycznie. I w ruinie jest Gdańsk? Tak. Tutaj Polska w ruinie, część druga. Aga w ruinie. Spadł. Aga coś świruje, łazi po jakimś murku. Nieprawda. Ja też włażę. No to idę. Boję się. To się nie urwie? No to wlazłem. Pod światło jest. Dawaj. Co to jest za stadion w ogóle? A widzę, tam jakaś fana powiewa. Co tam jest na niej? Śląskie barwy. Ale tu łażą jacyś ludzie i się gapią na mnie. Krzyczą mnie kamerować. Co tam, jak tam, Aga? Nie wiem, gdzie jest Łysa Góra. Pokaż, gdzie jesteśmy. Nie. Ja jest taki mądry, bo ci to zostawię. Ja też nie wiem, Dobra, to pojedziemy tam. ale tym razem nie, to nie jest tak, że nie wiemy jak nie wiemy, gdzie jesteśmy, tak jak wczoraj, bo teraz nie wiemy mniej. Teraz więcej wiemy, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w całkowicie innym mieście. Proszę Państwa, jesteśmy pod górą zwaną Mountain Chillat. Posuń się, bo mi zasłaniasz głową. I operacja tak zwana, rozpoczynamy operację liść dębu. Czyli, że włazimy tam na tą górę. Wjeżdżamy tam na tą górę. Wjeżdżamy na tą górę i ja potem przywiązuję sobie aparat do głowy i zjeżdżamy i ja kameruję. Także czym cię... Potem odwiedzamy Mikołaja na izbie przyjęć. No, a więc moi drodzy, znajdujemy się na Łysej Górze, która ma 110 metrów nad poziomem morza. Z czym łączy się bardzo ważna historia. Mucha, sorry. Jak jest zimno i tu jest śnieg, to jest... to jest... Nie wiem, to się stok nazywa po prostu. I tutaj ja po raz pierwszy jeździłam na snowboardzie i to był pierwszy i ostatni raz w moim życiu, ponieważ tu jest stromo, a ja chyba, nie wiem, tak 20 razy może stąd zjechałam i zawsze się to kończyło upadkiem, chociaż pod koniec już ogarniałam, o co chodzi, ale potem przez jakieś 3-4 dni leżałam z dużą gorączką i umierałam, i bolało i nie róbcie tak. A nie, czekaj, mam jeszcze jedną. Ale jeszcze tam, jak jest ten zielony teges i tam jest taka górka, to tam siedziałam przez 5 godzin i punktowałam. W sumie byłam punktową, pilnowałam punktu kontrolnego. Za darmo! Jest morze, to znaczy, że dalej jesteśmy nad morzem. Ale bajer. Potem takie facepalm. Z Racepalm. Dobra. No to komu w drogę? Tymu cas. Mikołaj ma zamiar umrzeć. O, tam jest.